players. So I think it's gonna be a good game. Very strong team for the other side, Persija, and we want to build a good team also. Saya mengajak kepada seluruh supporter